Malutuya ing San Fernando. Makanyan ing panakit dareng marakala netizens king social media kaybat ng sinambot ning mabilog a slate ning Team Laban San Fernando kaybat asungkit ing 12-0. Matagumpeneng apanatiling Mayor Vilma Caluwag ing posisyon ning alkalde king botong 127,124. Dakatong salamat kareng Fernandinos, kareng gampong nabili up to the last minute, kareng maging matibay ako pong tala-suporta, kareng pong barangay officials, ditak namong mitagan ka na ako, na may pakatatagpuang gaking katataw yan. Mga baldugan mo po talaga ring Fernandinos, talagang mula pwedeng salwan. Nga Fernandinos, itapumpe nga ko, tamo kaya kayo, nyo man po, matupad la po rin. Marakal po, lakwas mi pong samasnan, especially po, kakampitala rin meging kasangga. Tamo dakal pong salamat kayong tiwala yu at pekiramdaman nyo kami pong grupo na vote straight. Hay, makasaya po, never ending. Thank you po, dakala salamat, kaluguran da kayo po, Fernandinos. Renggam pong supporters ko, renggam pong may mga kasakitan na pigdalanan ni dakal pong salamat yung sakripisyo yu. Congratulations ngan po kaya katamo. Peburanda naman reng Marakala Fernandino, i-Vice Mayor-elect Brenz Gonzales. Liwaliwang tula, mga lalam atiman, masayang masayaya po, ing kanako pong panandaman. Uling itapong pagal, itapong puyat, megbungang mga santing resulta. Kaya I'm very speechless. I was very emotional. Kitang meging result, ikwataya po itang 12-0. This is a testament na magaling na pong magboto ren pong Fernandinos. Kaya kayo nga po, magpasalamat ko po kaya kayo uling dininan nyo ko pong panibayong pamikatagon para po magserbisyo at syempre po, ingkana ko pong kapatad na Congresswoman Myka Gonzales. Asahan nyo po, kaya kami pong Team Laban San Fernando, imbut mi po itang adinan tala pong masanting ang pong masalang bukas, rengan pong Fernandinos. Asahan nyo po, saup-saup kami po. Dakala. Salamat po, karen pong sinuporta. Kaya kami pong Mayora Vilma at kayong buong Team Laban San Fernando. Dakala salamat. We are very emotional. Samantala, linublangan bilang bayong miyembro ng Sangguniang Panlungsod, dina Councilors-elect Noel Tulabot, G4 David, Harvey Kiwa, Tino Dizon, Ati K. Pineda, Angelo Tatang Jun Hizon, Jay Cuyugan, Mark Joseph Carion, Jason Sikat at Elmer Benko. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force, Pampanga. Balitang tutuking balen, susuyo.